السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي لتعلم اللغة الفرنسية. هذا الدرس هو مراجعة لسلسلة الألف كلمة شائعة. بالنسبة للمشتركين الجدد الذين لم يحضروا هذه السلسلة سأترك لكم رابط السلسلة في صندوق الوصف لكي ترجعوا لها. ستجدون فيها جميع هذه الكلمات مركبة في جمل بسيطة ومستعملة في الحياة اليومية. إذن لنبدأ على بركة الله. Allez, c'est parti. Se réveiller يستيقظ. Se lever ينهض. S'étirer يتمدد. S'étirer. Se doucher يستحم. Se doucher. Se brosser les dents يغسل أسنانه. Se laver يغسل يديه أو يغسل جسمه. Se brosser les cheveux يمشط الشعر. Se raser يحلق. Se raser. Se sécher يجفف جسمه أو يديه. S'habiller يلبس. S'habiller. Se maquiller يضع المكياج. Se maquiller. S'asseoir يجلس. S'asseoir. Se préparer يستعد. Se préparer. Se reposer يرتاح. Se reposer. S'ennuyer يمل. S'ennuyer. S'amuser يستمتع. S'amuser. Se déshabiller يخلع الملابس. Se déshabiller. Se baigner يستحم. Se baigner. S'endormir ينام. S'endormir. Se coucher ينام أو يستلقي للنوم. Se coucher. Se souvenir de ou se rappeler يتذكر. Déborder مضغوط بالعمل. Optimiste متفائل. Optimiste. Pessimiste متشائم. Pessimiste. Fâché غضبان. Fâché. Agacé منزعج. Agacé. Choqué مصدوم. Choqué. Épuisé منهك. Épuisé. Déprimé مكتئب. Déprimé. Embarrassé محرج. Embarrassé. Jaloux غيور. Jaloux. Impatient غير صبور. Impatient. Paresseux كسول. Paresseux. Détendu مسترخي. Détendu. Stressé مجهد. Stressé. Sympathique لطيف. Sympathique. Tendu متوتر. Tendu. Merveilleux رائع. Merveilleux. Terrible رهيب. Terrible. Chanceux محظوظ. Chanceux. Clair واضح. Clair. Humide رطب. Humide. Sèche ou sec. جاف أو جافة. Brume ضباب. Brumeux ضبابي. Pleuvoir. Pleuvoir تمطر. Orageux
عاصفي. soleil ensoleillé مشمس. brise نسيم. brise. grêle حبات البرد. grêle. douche الحمام السريع. neige الثلج. la chute de neige تساقط الثلج. la chute de neige. flocon de neige قطع الثلج. flocon de neige. tempête العاصفة. tempête. gelée متجمد. gelée. froid برد. froid. chaud الحر. chaud. doux ناعم. doux. brûlant حارق. brûlant. en effet في الواقع أو في الحقيقة. en effet. tant mieux أفضل. tant mieux. presque تقريبا. presque. bien entendu بالطبع. bien entendu. à la fois في آن واحد. à la fois. en tant que بصفة. en tant que. ça m'est égal لا أهتم. ça m'est égal. tant pis تبا أو سحقا. tant pis. au lieu عوض. au lieu. du coup لذلك. du coup. à la limite في حدود. à la limite. à peine بالكاد. à peine. au cas où في حالة ما إذا. au cas où. vis-à-vis تجاه أو في مواجهة. vis-à-vis. grâce à بفضل. grâce à. à cause de بسبب. à cause de. à peu près تقريبا. à peu près. à mon avis في رأيي. à mon avis. malgré بالرغم من. malgré. quand même على أي حال. quand même. tout كل. tout. après tout بعد كل شيء. après tout. avant tout قبل كل شيء. avant tout. en tout cas على كل حال. en tout cas. tout compte fait بعد تفكير. tout compte fait. tout à coup فجأة. tout à coup. tout fait جاهز. tout fait. tout à fait تماما. tout à fait. tout à l'heure قبل قليل أو فيما بعد. tout à l'heure. à tout moment في أي وقت. à tout moment. tout seul لوحده. tout seul. tout le temps كل الوقت. tout le temps. rien du tout لا شيء إطلاقا. rien du tout. pas du tout على الإطلاق. pas du tout. tout le monde الجميع. tout le monde. c'est tout هذا كل شيء. c'est tout. d'après حسب.
d'après. Au fur et à mesure شيئا فشيئا. ailleurs في مكان آخر ailleurs. d'ailleurs بالإضافة لذلك d'ailleurs. par ailleurs من جهة أخرى par ailleurs. entendre parler de السماع عن. ça marche هذا يعمل. du jour au lendemain بين يوم وغد du jour au lendemain. l'habitude العادة. d'habitude كالعادة d'habitude. à la française على الطريقة الفرنسية. fais gaffe كن حذرا fais gaffe. figure-toi تخيل figure-toi. n'importe quoi أي شيء n'importe quoi. n'importe qui أي شخص n'importe qui. n'importe quand في أي وقت n'importe quand. n'importe où في أي مكان. rien à voir لا علاقة rien à voir. j'ai tendance لدي ميل j'ai tendance. sauf ما عدا sauf. se moquer يستهزئ se moquer. deviner يخمن deviner. chuchoter يهمس chuchoter. bavarder يثثر bavarder. consacrer يكرس consacrer. signaler يشير signaler. trouver يجد trouver. donner يعطي donner. demander يطلب demander. sembler يبدو أو يظهر sembler. laisser يترك laisser. rester يبقى rester. penser يفكر penser. regarder ينظر regarder. arriver يصل arriver. chercher يبحث chercher. porter يحمل أو يلبس porter. entrer يدخل entrer. commencer يبدأ commencer. montrer يبين montrer. tomber يسقط tomber. passer يمر أو يمرر passer. arrêter يوقف s'arrêter يتوقف. jeter يرمي jeter. monter يصعد monter. lever يرفع se lever ينهض. écouter يستمع écouter. continuer يواصل continuer. ajouter يضيف ajouter. jouer يلعب jouer. aimer يحب
aimer. parler يتكلم parler. appeler ينادي أو يتصل بالهاتف appeler. marcher يتمشى marcher. garder يحرس أو يحافظ على شيء garder. manquer يفتقد أو يشتاق manquer. retrouver يستعيد retrouver. quitter يترك quitter. tourner يدور tourner. crier يصرخ crier. présenter يعرض présenter. exister يوجد exister. envoyer يرسل envoyer. expliquer يشرح expliquer. finir ينهي finir. agir يتصرف agir. faire يعمل faire. dire يقول dire. pouvoir يستطيع pouvoir. aller يذهب aller. voir يرى أو ينظر voir. regarder ينظر أو يشاهد regarder. savoir يعرف savoir. connaître يعرف connaître. vouloir يريد vouloir. venir يأتي venir. falloir يجب falloir. devoir يجب devoir. croire يعتقد أو يصدق croire. prendre يأخذ prendre. mettre يضع أو يلبس mettre. tenir يمسك tenir. entendre يسمع entendre. répondre يجيب répondre. rendre يعيد rendre. paraître يظهر paraître. sentir يحس sentir. comprendre يفهم comprendre. devenir يصبح devenir. suivre يتبع suivre. ouvrir يفتح ouvrir. servir يخدم servir. recevoir يستقبل recevoir. perdre يفقد perdre يفقد. sourire يبتسم sourire. apercevoir يلمح apercevoir. permettre يسمح permettre. offrir يعطي أو يهدي offrir. profiter يستغل profiter. partager يشارك partager. abuser يفرط
abuser absorber يمتص absorber abandonner يعتزل أو يتخلى abandonner abus الإفراط abus abri مخبأ abri s'abriter يختبئ s'abriter abat-jour عاكس النور abat-jour absence الغياب absence abîmer يفسد abîmer absolument مطلقا absolument d'abord أولا d'abord accélérer يسرع أو يزيد في السرعة accélérer accepter يقبل accepter accès مدخل accès accompagner يرافق accompagner accord موافقة accord accoucher تلد accoucher accrocher يعلق accrocher accuser يتهم accuser accueillir يستقبل accueillir achat مشتريات achat achever يكمل achever actif نشيط active نشيطة activité نشاط activité actuel حالي actuel حالية actuellement حاليا actuellement admettre يقبل admettre admirer يعجب بشيء admirer adopter يتبنى adopter adorer يعشق adorer adulte بالغ adulte aérer يهوي aérer affaire أغراض أو صفقة affaire afficher يعلن afficher affronter يواجه affronter afin de من أجل afin de agir يتصرف agir agiter يحرك في جميع الاتجاهات agiter agrandir agrandir agréable لطيف agréable aider يساعد aide مساعدة agresser يعتدي agresser ailleurs مكان آخر ailleurs aîné الابن الأكبر aîné ainsi هكذا ainsi ainsi que كذلك ainsi que ainsi de suite وهكذا دواليك ainsi de suite air الهواء air aise راحة aise الراحة ajouter يضيف ajouter alerte إنذار
alerte, aligné, aligné, aliment, الغداء, aliment, allaitement, allaitement, aller, يذهب, aller, aller, الممر الطويل, aller, allergie, الحساسية, allergie, allonger, يمدد, allonger, s'allonger, يتمدد, s'allonger, allumer, يشعل, allumer, amateur, هاوي, amateur, ambiance, وسط أو جو مرح, ambiance, améliorer, يحسن, améliorer, amende, غرامة, amende, amener, يصطحب, amener, amuser, يسلي أحدا, amuser, amusant, مسلي, amusant, analphabète, شخص أمي, analphabète, ancien, قديم, ancien, annoncer, يعلن, annoncer, anecdote, حكاية أو قصة مسلية, anecdote, affectueux, حنون, affectueux, angoisse, قلق كبير, angoisse, annuler, يلغي, annuler, apercevoir, يلمح شخصا, apercevoir, apparaître, يظهر, apparaître, apparence, مظهر, apparence, appartenir, ينتمي, appartenir, appétit, شهية, appétit, applaudir, يصفق, applaudir, appliquer, يطبق, appliquer, apporter, يجلب, apporter, apprécier, يقدر, apprécier, apprendre, يتعلم, apprendre, approcher, يقرب, approcher, approche, اقتراب, approche, appuyer, يضغط أو يدعم, appuyer, aquatique, مائي, aquatique, argile, طين, argile, arme, سلاح, arme, arôme, النكهة, arôme, arracher, يقتلع, arracher, arranger, يصلح, arranger, arrêt, الوقوف أو التوقف, arrêt, arrêter, يوقف, arrêter, arroser, يسقي, arroser, art, الفن, art, aspect, مظهر, aspect, aspirer, يستنشق, aspirer, assidu, مواظب, assidu, assembler, يجمع,
assembler s'asseoir يجلس s'asseoir assis جالس assise جالسة assez كافي assez aube الفجر aube astuce حيلة astuce assorti ملائم assorti attaché يربط attaché attaché متعلق attaché attaquer يهاجم attaquer attendre ينتظر attendre atteindre يصل إلى شيء atteindre attentif يقظ attentive يقظة attention انتباه attentivement بانتباه attitude موقف أو تعامل attitude attirer يجذب attirer attraper يقبض على attraper auberge فندق بالبادية auberge audace الجرأة أو الشجاعة audace au-dessous في الأسفل au-dessous au-dessus في الأعلى au-dessus augmenter يرفع augmenter auprès de بالقرب من auprès de aussitôt حالا aussitôt autant بهذا القدر autant autoriser يسمح autoriser autorité سلطة autorité autoritaire سلطوي autoritaire autrefois سابقا autrefois autrement بطريقة أخرى autrement avaler يبتلع avaler avancer يتقدم avancer avance تسبيق avance avantage ميزة avantage avertissement إنذار avertissement avouer يعترف avouer se baigner يستحم أو يسبح se baigner la bagarre الشجار la bagarre baisser يخفض baisser balade نزهة balade la balance ميزان la balance la balançoire أرجوحة la balançoire banal تافه banal la banlieue الضاحية la banlieue bas منخفض basse منخفضة bâtir يبني أو ينشئ bâtir battre يضرب battre bavarder يثرثر bavarder beau جميل belle جميلة bénéfice ربح bénéfice بنجامين الابن الأصغر
Benjamin. Besoin. حاجة. Besoin. Bête. غبي. Bête. Bêtise. حماقة. Bêtise. Bizarre. عجيب. Bizarre. Bientôt. قريبا. Bientôt. blague. مزحة أو نكتة. blague. bon. جيد. bonne. جيدة. bien. جيد. bien. bonheur. سعادة. bonheur. bonhomme. رجل الثلج أو الولد الصغير. bonté. الطيبة. bonté. boucher. لقمة. boucher. boucher. يسد. boucher. يسد. bouder. يعبس. bouder. bouger. يتحرك. bouger. boulot. عمل. boulot. bouleverser. يبعثر. bouleverser. bourrer. يحشي. bourrer. bousculer. يدفع أو يعجل. bousculer. brancher. يوصل. brancher. bricoler. يصلح. bricoler. brouillard. الضباب. brouillard. brusquement. فجأة. brusquement. bruyant. صاخب. bruyant. cacher. يخبئ. se cacher. يختبئ. cachette. مخبأ. cachette. cadavre. جثة. cadavre. cadet. الأخ الأصغر. cadet. كاس. صندوق. كاس. le caissier. الشخص الذي يعمل في الصندوق. câlin. مداعبة أو ملاطفة. câlin. calme. هدوء. calmement. بهدوء. capable. قادر. capable. capacité. القدرة. capacité. caprice. نزوة غضب. caprice. caractère. طبع. caractère. casser. يكسر. casser. catastrophe. كارثة. catastrophe. catégorie. نوعية. catégorie. cauchemar. حلم مزعج. cauchemar. céder. يخضع. céder. cependant. مع ذلك. cependant. certain. بعض أو متأكد. certainement. بالتأكيد. certainement. cesser. يتوقف. chaque. كل. chaque. chacun. كل واحد. chacune. كل واحدة. chagrin. حزن. chagrin. chaleur. حرارة. chaleur. changer. يغير.
changer changement تغيير changement charger يشحن se charger يتولى مسؤولية la chasse الصيد chasser يصيد chatouiller يدغدغ chatouiller chaud ساخن chaude ساخنة chauffer يسخن chauffer chauve أصلع chauve chemin الطريق chemin choix اختيار choix choc صدمة choc chuchoter يهمس chuchoter circulation حركة circulation circuler يتحرك circuler citer يذكر citer citation مقولة citation citoyen مواطن citoyen capter يلتقط capter clarifier يوضح clarifier clin d'œil غمزة أو لمحة بصر clin d'œil coin ركن coin coincé محصور coincé coïncidence صدفة coïncidence compétent كفء compétence كفاءة complètement كليا complètement collection مجموعة collection collègue زميل العمل collègue commande طلبية commander يقدم طلبية commencement بداية commencement commettre يرتكب commettre commun مشترك commune مشتركة compagnie رفقة compagnie compagnon رفيق compagnon compétition مباراة compétition compléter يكمل compléter compliment مديح compliment compliqué معقد compliqué comportement سلوك comportement se comporter يتصرف se comporter composer يركب composer compréhensible مفهوم compréhensible compréhensif متفهم compréhensif comprimé حبة دواء comprimé compte حساب compte compter يحسب compter confier يأتمن confier confondre يخلط confondre consacrer يكرس consacrer conscience وعي conscience consoler يواسي consoler consommer
يستهلك consommer constituer يكون constituer consulter يستشير consulter contenir يحتوي contenir contacter يتصل بأحد contacter se contenter يكتفي se contenter en contrepartie في المقابل en contrepartie convaincre يقنع convaincre convenir يناسب convenir couler يسيل couler coup ضربة coup coup de cœur مفضل جدا coup de cœur cousin أولاد العم أو أولاد الخال coûter يكلف coûter coûteux مكلف coûteux coûteuse coutume تقاليد أو عرف coutume couvrir يغطي couvrir cracher يبصق cracher craindre يخاف craindre créer يخلق أو ينشئ créer crier يصرخ crier cri صرخة cri creuser يحفر أو ينقب creuser cuit مطبوخ cru نيء davantage أكثر davantage débarquer ينزل embarquer يصعد من السيارة débarras مخزن débarras débarrasser يجمع se débarrasser يتخلص débuter يبدأ débuter déception إحباط déception décevoir يحبط décevoir déchirer يقطع déchirer décourager يفشل décourager découvrir يكتشف découvrir décrire يصف décrire déçu محبط déçu dedans في الداخل dedans défaite الهزيمة défaite défendre يدافع défendre déformer يغير شكل déformer dégoûtant جد متسخ dégoûtant se déguiser يتنكر se déguiser déguster يتذوق déguster dehors في الخارج déménager يرحل déménager délicat حساس أو صعب délicat démissionner يستقيل démissionner démodé قديم démodé démonter يفكك dépasser يتجاوز dépense مصروف
dépense dépenser يصرف أو ينفق dépenser déplacer يحول déplacer déprimer مكتئب déprimer se dérouler تحدث أو تجري se dérouler descendre ينزل désert مهجور désert déshabiller déshabiller désinfecter يطهر désinfecter désir رغبة désir désobéir désobéir يعصي désordre فوضى désordre désormais من الآن désormais destination وجهة destination se détendre يسترخي se détendre détester يكره détester détruire يدمر détruire développer يطور développer différence اختلاف différence difficulté صعوبة difficulté diminuer يقلل diminuer directement مباشرة directement diriger يدير أو يوجه diriger discipliné منضبط discipliné discret كتوم discret disparaître يختفي disparaître dispenser يعفي dispenser disperser يبعثر disperser se disputer يتشاجر se disputer distinguer يميز distinguer distribuer يوزع diversifier ينوع أو يعدد diversifier divorcer يطلق divorcer dur صعب أو صلب dur éblouir يبهر éblouir échange تبادل échange échantillon عينة échantillon s'échapper يفلت s'échapper échouer يخفق échouer exiger يتطلب exiger éclater ينفجر éclater écraser يسحق écraser s'écrouler ينهار s'écrouler effectivement بالفعل effectivement effet تأثير effet efficace فعال efficace effrayer يرعب effrayer égoïste أناني égoïste élevé يربي أو يرفع élevé éliminer يقصي éliminer
embouteillage ازدحام المرور embouteillage emmener يصطحب emmener émotion إحساس empêcher يمنع empêcher emporter يجلب emporter empreinte أثر أو بصمة empreinte emprunter يستعير emprunter ému متأثر جدا ému enceinte حامل enceinte s'endormir يخلد للنوم s'endormir enfiler يرتدي enfiler enfoncer يغرز enfoncer s'enfuir يهرب s'enfuir s'engager يلتزم s'engager engagement التزام engagement enlever يخلع enlever ennemi عدو ennemi ennui إزعاج أو ملل ennui ennuyer يزعج ennuyer éplucher ينزع القشرة éplucher essuyer يمسح essuyer étouffer يختنق étouffer exciter يثير أو يحمس exciter fabriquer يصنع fabriquer fâcher يغضب fâcher faible ضعيف faible faillir يوشك faillir feignant كسلان feignant la famine المجاعة la famine se faufiler يتسلل se faufiler fausse خاطئ faux fausse fautif مخطئ fautive مخطئة un jour férié يوم عطلة ferme حازم ferme filer يذهب مسرعا filer flaque بركة flaque flotter يطفو flotter flou ضبابي flou fœtus جنين fœtus la foi الإيمان le foie الكبد une fois مرة la folie حماقة fonctionner يعمل fonctionner fondre يذوب fondre faucher مفلس faucher forcément بالضرورة forcément forcer يجبر forcer la forme الشكل en forme بصحة جيدة fouiller يبحث بدقة fouiller le foyer البيت le foyer franchement بصراحة franchement
frais طازج fraîche طازجة. fréquenter يتردد على مكان fréquenter. frissonner يرتجف frissonner. froncer les sourcils يعقد الحاجبين froncer les sourcils. fuite تسرب fuite. la fumée الدخان la fumée. gâcher يفسد gâcher. gâchis إهدار أو تبذير gâchis. gagner يربح gagner. garer يركن السيارة garer. gâter يدلل gâter. gêner يزعج gêner. genre نوع genre. un geste حركة un geste. la gestion تسيير la gestion. grandir يكبر grandir. gras دهني grasse دهنية. gratter يحك gratter. graver ينقش graver. grenier العلية grenier. grève إضراب grève. griffer يخدش griffer. grimace تعابير الوجه grimace. grimper يتسلق grimper. gros سمين grosse سمينة. grossir يسمن grossir. guider يقود guider. guérir يتشافى guérir. hacher يفرم hacher. haine الكراهية haine. haïr يكره يكره. hâte استعجال hâte. s'habituer يعتاد s'habituer. hausser يرفع hausser. haut عالي. héritage الإرث héritage. héros بطل héroïne بطلة. hésiter يتردد hésiter. honnête صادق نزيه honnête. la honte الخجل la honte. honteux مخجل honteux. hockey الفواق le hockey. horreur اشمئزاز horreur. horrible فظيع horrible. hors de خارج عن hors de. hospitalisé يدخل إلى المستشفى hospitalisé. humain بشري humain. humeur مزاج humeur. humour فكاهة humour. humilier يهين humilier.
hurler يصرخ بشدة hurler. hygiène وقاية صحية hygiène. hypocrite منافق hypocrite. idéal مثالي idéal. identique متطابق identique. idiot غبي idiot. ignorer يجهل أو يتجاهل ignorer. illusion وهم illusion. imaginer يتخيل imaginer. imitation تقليد imitation. immédiatement في الحال immédiatement. immense ضخم immense. impeccable ممتاز impeccable. impoli غير مهذب impoli. impression إحساس impression. impressionnant مؤثر impressionnant. inattention عدم انتباه inattention. inconvénient جانب سلبي inconvénient. incroyable لا يصدق incroyable. indépendance استقلال indépendance. indice دليل indice. indifférence لا مبالاة indifférence. indiquer يشير indiquer. indispensable ضروري indispensable. s'infecter يتعفن s'infecter. influence تأثير influence. informer يخبر informer. s'ingérer يتدخل s'ingérer. initiative مبادرة innocent بريء innocent. s'inquiéter يقلق s'inquiéter. insister يلح insister. insolent وقح insolent. insomnie أرق insomnie. s'installer يستقر s'installer. instant لحظة instant. instructif تثقيفي instructif. insuffisant غير كافي insuffisant. insulter يشتم insulter. insupportable insupportable لا يطاق intention نية intention. interdiction منع interdiction. intérêt اهتمام intérêt. interrompre يقاطع interrompre. intervenir يتدخل intervenir. intime حميمي intime. inverse معاكس inverse. ironie سخرية ironie. isolé معزول isolé. ivre ثمل ivre. jogging
الجري الخفيف jogging. joindre ينضم joindre. juger يحكم juger. jurer يقسم jurer. juste صحيح juste. kidnapper يختطف kidnapper. lâcher يطلق lâcher. laid قبيح laid. se lasser يسأم se lasser. léger خفيف léger. loisir وقت فراغ loisir. louer يستأجر louer. logique منطقي logique. lessive غسيل الملابس lessive. lourd ثقيل lourd. lutter يكافح lutter. mâcher يمضغ mâcher. machin شيء مجهول الاسم. magasin محل تجاري magasin. maigrir ينحل أو يضعف maigrir. majorité معظم majorité. malin بارع أو ذكي أو ماكر maltraité يسيء المعاملة maltraité. manquer يفتقد manquer. marquer يسجل marquer. méchant شرير méchant. se méfier يحترس se méfier. se mêler يتدخل بفضول se mêler. menacer يهدد menacer. mendiant متسول mendiant. mener يقود mener. mensonge كذب mensonge. mentir يكذب mentir. maîtriser يسيطر أو يضبط mériter يستحق mériter. miette فتات miette. mignon جذاب أو فاتن أو لطيف. mince رشيق mince. mine مظهر أو طلعة mine. mineur قاصر mineur. minimum minimum الحد الأدنى. miracle معجزة miracle. misère البؤس misère. mission مهمة mission. moche قبيح moche. modeste متواضع modeste. moindre أدنى moindre. moitié نصف moitié. morale أخلاق أو عبرة morale. mordre يعض mordre.
موتيف مبرر موتيف مو رخو مو se moucher يتمخط se moucher mouiller يبلل mouiller muet أبكم muet multiplier يضاعف multiplier mûr ناضج mûr naïf ساذج naïve ساذجة nain قزم nain navette وسيلة نقل navette naviguer يغوص أو يتصفح négliger يهمل négliger nerveux متوتر أو عصبي nerveux net واضح أو صافي net nettoyer ينظف nettoyer nièce ابن الأخ neveu ابن الأخت nier ينفي أو ينكر nier nommer يسمي nommer se noyer يغرق se noyer nu بدون ملابس nu nuance فارق بسيط nuance nulle part في أي مكان nulle part nécessité يحتاج nécessité notamment خاصة notamment obéir يطيع obéir objectif هدف objectif obliger يجبر obliger obscur مظلم obscurité ظلام obstacle عائق obstacle obtenir يحصل على obtenir occuper يعتني بي occuper occasionnel موسمي occasionnel odorat حاسة الشم odorat ombre الظل ombre d'office تلقائيا d'office opportunité فرصة opportunité opter pour يختار organiser ينظم organiser ordonner ينظم أو يرتب ordonner orphelin يتيم orphelin oser يجرؤ oser orgueilleux مغرور orgueilleux oui lui حاسة السمع paix السلام paix pâle شاحب pâle panique رعب panique paralysé يشل paralysé parcourir يقطع مسافة parcourir pareil مشابه pareil parier يراهن pari رهان
باركينغ موقف السيارات. باركي أرضية خشبية. parmi من بين. parmi pas خطوة. par جزء. par particulier خاص. particulier partout في كل مكان. partout passage مرور. passage passion شغف. passion patience صبر. patience pauvre مسكين. pauvre payant مدفوع. payant pêcher يصطاد السمك. pêcher peindre يرسم أو يصبغ. peindre pénétrer يتسلل. pénétrer pénible شاق. pénible peine مشقة أو صعوبة. peine période فترة. période persuader يقنع. persuader perturber يشوش. perturber piège فخ. piège pincer يقرص. pincer piquer يوخز. piquer pire أسوأ. pire pitié شفقة. pitié placer يضع في مكان. placer se plaindre يشكو. se plaindre plainte شكوى. plainte plaire يعجب. plaire plaisanter يمزح. plaisanter planter يغرس. planter plat مسطح. plat pleurnicher يتباكى. pleurnicher plonger يغطس. plonger phénomène ظاهرة. phénomène la phobie خوف مرضي. la phobie planifier يخطط. planifier pétiller يتفرقع. pétiller peste مرض خطير. peste perfection إتقان. perfection permanent دائم. permanent pertinent مناسب أو في محله. pertinent performance إنجاز أو أداء. performance perpétuer يديم. perpétuer persister يواصل. persister persévérer يثابر. persévérer preuve دليل. preuve plutôt أفضل. plutôt la poignée قبضة. la poignée pointe طرف أو مقدمة شيء. pointe la plupart معظم. la plupart
populaire شعبي populaire poser يضع poser posséder يمتلك posséder procurer يشغل البال procurer provoquer يثير أو يتسبب prouver يثبت أو يبرهن ponctuel دقيق ponctuel poursuivre يلاحق poursuivre pousser يدفع pousser pourrir يتعفن pourrir précéder يسبق précéder se précipiter يندفع se précipiter préciser يحدد préciser pressé مستعجل pressé prétexte عذر prétexte prévenir يعلم prévenir prévoir يتوقع prévoir promettre يعد promettre principe مبدأ principe priorité أولوية priorité privé يحرم privé probablement من المحتمل profond عميق profond protester يحتج protester raciste عنصري racisme عنصرية raisonnable معقول raisonnable ralentir يبطئ ralentir ramener يرجع أو يعيد ramener rancune حقد rancune rapporter يعيد شيئا rapporter rater يفوت rater rare نادر rare غاز محلوق rassurer يطمئن rassurer récemment مؤخرا récemment rattraper يلحق بي rattraper ravisseur مختطف ravisseur rayer مخطط rayer réaction ردة فعل réagir يتصرف réagir réaliser يحقق réaliser réalité واقع réalité rebrousser chemin يعود أدراجه réchauffer يسخن réchauffer recommander يوصي recommander récompense مكافأة récompense réconcilier يصالح se réconcilier يتصالح reconnaître يتعرف reconnaître reconnaissant ممتن reconnaissant récupérer يسترجع récupérer
reculer يتراجع للوراء reculer réduire يخفض réduire refus رفض refus se régaler يتلذذ se régaler regretter regretter rejoindre يلتحق rejoindre se réjouir يستمتع se réjouir rembourser يسدد دينا rembourser renvoyer يطرد أو يفصل renvoyer reporter يؤجل reporter reproche عتاب reproche résister يقاوم résister ressentir يشعر ressentir sacrifier يضحي sacrifier sage عاقل sage saint سليم saint saisir يغتنم saisir salir يوسخ salir salive لعاب salive satisfaction رضا satisfaction semblant faire semblant يتظاهر sensible حساس sensible séparer يفرق se séparer يفترق série سلسلة série sérieux جاد sérieuse جادة serré يصافح serré serviable خدوم serviable sévère صارم sévère soigner يعالج أو يعتني soigner solitude عزلة solitude solidarité تضامن solidarité sociable اجتماعي sociable souffrir يتألم بشدة souffrir soulager يريح أو يخفف soulager soupir تنهد soupir souple مرن souple soutenir يدعم soutenir stable مستقر أو ثابت stable spontané تلقائي spontané subir يخضع subir sucer يمص sucer suffire يكفي suffire suffisant كافي suffisant se suicider ينتحر se suicider suite تتم suite supplier يترجى supplier supporter يتحمل supporter supposer يفترض supposer surface مساحة surface surprendre يفاجئ surprendre
surveiller يحرس surveiller suspense تشويق suspense symptôme العرض symptôme se taire يسكت se taire tandis que بينما tandis que tant que طالما tant que taquiner يضايق taquiner tarder يتأخر tarder tel مثل tel témoigner يشهد témoigner temporaire مؤقت temporaire tenter يحاول tenter tentation إغراء tentation têtu عنيد têtu tiède دافئ tiède tort مخطئ avoir tort tolérance تسامح tolérance traîner يتسكع traîner traiter يعامل traiter transpirer يتعرق transpirer trier يفرز trier se tromper يخطئ se tromper tutoyer dire tu tutoyer vague موجة vague vain بدون فائدة vain vaincre يتغلب على vaincre valable صالح valable valeur قيمة valeur valoir يستحق valoir valoriser يضيف قيمة valoriser varier يتغير varier vedette نجم vedette végétarien végétarien نباتي se venger ينتقم se venger vérifier يتحقق vérifier verser يسكب verser vertige دوار vertige vexer ينكد vexer vider يفرغ vider vieillir يشيخ vieillir viser يهدف viser vomir يستفرغ vomir volonté إرادة volonté. إلى هنا أصدقائي ننهي 1000 كلمة فرنسية شائعة. أتمنى أنكم قد استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوا أن تشاركوه مع الأصدقاء حتى تعم الفائدة، وأن تضغطوا لايك للتشجيع ولدعم القناة. والسلام عليكم وحظ موفق للجميع.